Saib phooj ywg, qhov no ntsooj dub kawg li, saib khawb saib puas pom lawm. Saib seb, du lug yom, saib qhov no. Nqis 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 qhov no du lug. Thaij mas tom no tsaus ntuj ua luaj li, qhov loj loj dub dub tod xwb. Ua yuav muaj nas nyob qhov twg txias to yom. Muaj nyiaj dawb pob. Lub tom no, qhov nas khawb sob, tej pob seb kaum sob. Nyiaj dawb nyob mas yus ntsia kiag xwb lub qab tsuas yeej paub. Dub nciab hos yeej txawv hlo. Phom pob zeb tawg tawg puas yog? Vooj ntag lauj. Ua yus zoo cas lawm. Ub, muaj nas ntsooj, muaj nas ntsooj yom. Chắc chắn muaj nas ntsooj no. Tshuav koj khoob ib lub loj los. Kab nas du lug no yog. Ub, kab nas du lug no puas pem cov phooj ywg, nas ntsooj. Kab nas du lug xwb. Tuaj cuab tej yuav tau yom. Kab nas dhia du lug no. Dhia no tom lub pob zeb tom no. Ko pem du lug thiab sub. Kab nas du lug no na. Zoo li nej pom no ntag cov phooj ywg. Koj puas yog? Xub mus na. Puas nyob? Tsis txhawj no. Xub mus no los tsis txhawj tsis nyob. Zoo no. Nas mus yom. Nkawd tus muaj tom thawj zog nkawd tsis txhawj yog. Lub qhov loj kawg zoo nyob kawg thiab. Lub qhov no twb zoo nyob tsawv thiab yog. Muab pob zeb kho rau, pob zeb no li cov no na. Yig kho rau. Muab kho rau lwm hnub muab. Koj muab kho zoo rau. Pob zeb no, muab tshem du du los. Tsis tau mas kav tsij muab cov no txhim kho rau. Cov no mas nws thiaj li nyob ne. Saib muab lub no kho rau, qhov muv lub no. Qhov muv kwv tij. Muab kho rau lwm hnub mas npaj tuaj muab xwb ntag na. Kho kom nws ntom ntom xwb ntag. Yeej nyob xwb xwb na muv na yog tias kho tau tias na. Ib koj muab ua nram hav no zog ne, thiaj ua tau zib ntau. Ua cas lawm? Kho tau zoo nyob mas nyob xwb xwb, nws txog lub caij nws los xyuas nws los mus. Xyuas tias zoo nyob kom nws ua ntxiv. Txog no txiv tuaj nqa xav vees tuaj txaus yom. Nqa xav vees tuaj txaus khov kho saib tej no txaus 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 tej no, saum tej no huv huv mog. Qhov no mas yog thaum ntawd nkawd kho mas ua cas no nyob los? Nkawd kho mas nyob. Nyob lub qab tsuas pos nyos yog nyob lub no yom. Mus nws tsis muaj chaw nyob nws yeej los nrhiav ne. Los nrhiav khoob. Khoob mas twb tsis nyob twb khiav rov qab. Tias khoob ko mas ub no tom tau thiab cua tuaj, cua tuaj cua nkag tau ne. Ua li ko tiag mas nyob nqaij xwb. Daim nyob mus ncaj zib mus. Hnub ncia npaj tuaj muab twb tsis tau pom mus tab, muab xub mus, muab xub mus hais kiag li ntawd yom. Muab mus pem, muab mus pem. Txaus nag muaj thiab tiag mas txaus ntse nyob ntau xwb no nws xyuas tias. Nyob xwb los kho zoo rau na. Kho zoo mas nyob. Rau kom nws txhob Nws xyuas los xyuas tag nrho ib lwm mas nws tias qhov qhov no xwb, tau hauj lwm no, qhov no qhov nws tawm lawm phooj ywg. Kho mus lub tsev, lwm hnub ces tuaj npaj tuaj muab xwb no hais. Kuj yog ib qho txaus luag kawg na. Tes nej yuav luag los nej muab ntau xub qhov no los nyob thiab ntag yom. Nyob xwb xwb. Xyuas ib lwm tas nyob xwb, wb tias lwm hnub wb mus tsev wb tuaj wb tias muab xub mus no tas, wb kho los xwb nws tsis tau los nyob. Lwm zaus wb tuaj ces wb tias muab mus pem no xwb ntag na. Haib tas na. No xwb nyob kiag xwb xwb li los. Nyaj nws los nws nkag ntawd hauv xwb. Lwm hnub mas tuaj muab. Tuaj muab.